Lao PDR is among the most heavily bombed countries per capita in the world, with over 2 million tons of munitions dropped on it during the Indochina War in the years 1964 to 1973. This includes 270 million submunitions from cluster bombs, up to 30% of which could have failed to detonate. ในลิงน้อยแล้วเขาจะกำจะพ่ายยังเขาเราจังมากมียังมันลืมแล้วเขาไปลิ้นไปโหเลยโย่เต้นแซ่จะตายเอาอยู่กับว่างมือแม่ยังน้อยยังกะอายแม่แล้วก็ยังตายไปทางโซนอายทิศนี่แหละอายกกแม่นี่แหละญาติเพียงกูเข้าโตแม่กระถางไปไอ้โคบไปกินกับคุดขี้ดินนี่เฮาเอ็ดโพนคือโหโปกนี่ยังดังไพ่ใส่ยันระเบิดแตกเลยจ้ะ To this day, unexploded ordnance UXO contamination remains a threat for rural populations in poor and remote areas. There's a very clear link between UXO contamination and poverty. Every development project is more costly and takes more time because the land needs to be first decontaminated. The contamination affects the ability of the government to maintain steady economic growth, to improve the living condition of poor, and achieve the development agenda. ระเบิดที่บ่ทันได้แตะที่ตกค้างอยู่ในน่านดินมีความเสี่ยงสูงอันตรายและได้ส่งผลกระทบให้ตอนประชาชนที่กำลังขยายพื้นที่เกษตรกรรมรายรับอยากปลูกข้าวก็ยากหรือว่าอยากไปกุดหัวกุดสวนบ่อยากซับเช้าเนื้อที่นาก็ย้านระเบิดบ่ทันแตกนี่แตกคุณให้คุดหน้าก็คือเหนียวคุณให้คุดหน้าก็สร้างให้ทำงานกันยากคือเหนียวย้อนว่าเอาจกเอายังพุดคุณแห้งก็ยาก The Lao PDR launched its own sustainable development goal, Lives Safe from UXO, in 2016. The UXO sector is key to achieving this goal. UNDP has been involved in the sector since 1996. We contributed to the establishment of UXO Lao and the National Regulatory Authority for UXO and Mine Action in Lao PDR. UXO Lao is the last national humanitarian UXO operators in Laos. We operate in 9 most contaminated provinces, and we have 124 field operation teams within our organization. In 2025, we will have more than 1,600 staff. การเก็บกู้ระเบิดแห่งชาติอยู่ภายใต้ของรัฐบาลของกระทรวงแรงงานและสวัสดิการของสังคมที่มีการสำรวจมีการโฆษณามีการวิเคราะห์ข้อมูลมีการปลดกู้และทำลายพื้นที่เพื่อปลดปล่อยพื้นที่ออกเพื่อให้ปลอดภัยและให้ประชาชนมีพื้นที่ได้ขยายพื้นที่กสิกรรมให้หลายขึ้นUXO Lao's main activities include non-technical and technical survey, UXO clearance, explosive ordnance disposal (EOD) roving tasks, and explosive ordnance risk education (EORI). เจ้า EORI นี่ก็คือหน่วยงานที่ว่าโฆษณาสำหรับคนเสี่ยงภัยได้ลงไปโฆษณาคนเสี่ยงภัยจากระเบิดที่บ่ทันแตกให้กลุ่มเด็กน้อยได้รับรู้ถึงผลร้ายและความเป็นอันตรายของลูกระเบิดถือว่าอันที่เรียกรับผิดชอบทั่วไปครับด้วยซีเมนต์เรียกกดกู้พื้นที่แล้วก็ทำลายระเบิดทั่วไปแล้วทำลายระเบิดนี้เท่าพบเห็นอยู่ในสนามได้มาฮอดปัจจุบันนี้กับสนามนี้ก็ค่อนข้างถือว่าได้ 85% แล้วด้านการกดกู้เนื้อที่โดยเฉพาะแม่นปีนี้ก็เอิ้นว่าน้ำท่วมฝนตกหลายแล้วก็การสร้างป่าก็มีส่วนหลายก็เป็นเนื้อที่ที่หกเหือในการเข้าถึง A key challenge for UXO Lao is to ensure continuity of operations in order to maintain a critical mass of clearance capacity, able to serve impacted communities across the country. UXO Lao contribute major outputs to the UXO sector in Laos. Our organization had cleared more than 56,000 hectares of land and conducted over 40,000 mile lists
education villages visits มีความประทับใจมีความรู้สึกแบบหาที่เฮาได้กวดกู้ไปแล้วเฮาสามารถเฮ็ดให้ประชาชนที่กำลังกันใหญ่พื้นที่กสิกรรมมีความปลอดภัยหลายขึ้น And when the land is cleared, it opens new opportunities. As an example, Luxembourg is working in Khammuane Province with UNDP on clearance operations and through LuxDev on rural development. In Khammuane, we have local development programs that work in the villages to address poverty indicators, and they coordinate very closely with UXO Lao and the demining teams to go into these areas and also make sure that the land around these villages can be used for economic income generation. ในปัจจุบันนี้คุณมือนี้ก็แต่ผลไม้ก็เฮ็ดให้กับบ่กุ้งบ่ย่านปานใดก็ดีใจนำก็หลายแนวเฮาก็เฮ็ดก็มีความสะดวกสบายบ่อึดอัดปานใด แม่เอ็ดข้าวได้30กระสอบวันนี้น่ะดีใจแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะตีแล้วนี่พ้นมังโคนะลูกกับไทยกับบริยานระเบิดระเบิดตะเก้าไทยเขาลอยคนได้ปีนี้ละได้50-60นี่แหละ In our bilateral cooperation with Lao PDR, we always aim at making development sustainable, and in that framework it's really key to build national capacity within UXO Lao and also within other partners that are able to take on these demining efforts in the future.